Zekaria, Elizabeth belai umor chakra wngkha. Chwrai kwrwi hwnjakmani salsa salnwini kok ya. Chwrai wngnani umor lai thang paikha. 60, 70 years, hakhe 60-70 bosor wngwi thang paikha. Phiyaba lukuo kwbangma kok hunu hanai khna phano, o bwrwi ba banji se ble, hakhe chwrai se sui maliya, yang le Kaitorno khulum lai pho. O bo Kaitor bai swraimung se rwjak kha bwla o borok rok bo. Ha? Swraimung nangjak se omorok. Abo hai kwbangma kok khna kha borok. Phiyaba a kok khnama rokno borok kubui hwnwi gosi naliya. Borok bobono kubui hwnwi gosijak hwnkhe Kaitor borokno je kwthang tonnaisa. O Kaitor right time no sio. Right time o bebak nangmarokno kuplung khe supungwi rwnai, obono borokni khatungma. Tini o jagao chini swrwngjaknai tamo? Nwng fail wngwi tongphuru, failure jorao, hakhe nini thani o je tongna nangmani yaphao kwrwi. Aphuru borok bahai khe nuknai, o borok bo swraimung se nangjak ble, o borokni mungsa phano se kwrwi, yang le Kaitorno khulumo hwno, naidi, borok swraimung se nangkhana, swraimung nangjak se. Abo hai khe phano tini nono sai tongmano. Phiyaba nwng se luku kwbangmano sanai, nwng se bahai sadi Kaitorni phaisingo. Ani Kaitor kwthang, ani Kaitor soi, bo soini bagwi soi jora ano yapharnai. Ani tini bukcha wngwi tongmani abo swraimungni mariya, obo Kaitor jorao yaphana thangwi tongo aboni bagwi se. Abo hai khe nwng khatung khaja da Kaitorni phaisingo? Tini kwbangma lukurokni thani chwng nahar khe nuhuro. Tamo? Akaijagwi thang paio. Tei borok sinani abo hai khe gosi nai paio. Tei wngliya. Uma balokha mo tei borok sinani. Tei wnglakha. Kono aswk lernai hai da. Mane abo hai khe akaijagwi thang paio. Elizabeth bai Zekaria tomungno borok romdi 30 bosoro kaijak kha. Okay. Elizabeth ni prayer circle thagwi thangkha. Hwnkhe chwng boyos nai nai khe do 16 romkha. 30 bosoro kaijago hwnkhe, jephuru kaijago aphuru simino khatungma tamo nukhungo chwrai achai thung. Tabuk 60 o 30 minus khaikhe bwswk 30 years, mane tei 30 bochor. Chwrai naisingmani se 30 bosor. Chwraini bagwi Kaitorni thani suri laimani 30 bosor. Biko akaijakya kho bwla sla. Tei Kaitor rwliya, abo hai hwnwi borok gosiwi no naiya kho. Kaitorni phaisingo borok akaimung poso phunukya kho. Asawi se tonglai kho. Nwng akaijak kha mane no abo lama muthubwi rwmani se. Phiyaba nwng asawi tongo mane no Kaitor nono supungwi rwi mankho. Hallelujah. Ta akaijak di. Asamung se kwbang khai di Kaitorni phaisingo. Kwbang kuk borokno salnwi salthamni yagulono tei borok sinani abo hai khe akaijagwi thang paio. 30 bosor jora tei naisingwi tongo. Naisingwi tonglai kho. Salsa chini nukhungo bo Kaitor hamari khlainai chwrai rwui. Aswk khe khatung khaja borok. Akaijak laiya. Asawi se tonglaio. 30 bosor jora twi khatung khaja kha sawi tongwi mano, mane abono no poito bo hwna kwlai khna ble. Nini le salnwi saltham kheno wngma kurugwi kosogwi kwmai thang paibaikha. Aro kunu asama kwchwk kwrwi kha, akaijagwi thang paikha. Aboni bagwino patiently, bwkha odro modro kwrwi, doubt kwrwi khe, sondeho kwrwi khe, Kaitorni phaisingo asa di, khatung di. Borok kundino yak bukcha khlaijak glak, Kaitorni phaisingo khatungnairok. O kokno muitu narak di, Kaitor jorao, bini jorao no, okay, nono je yapharjaknairokno yapharo. Nwng time set khlaimani jora swnamwi namani a jorao ya. Kaitor nini bagwi swnamjak already jora. Nwng se yapharjaknani, okay, yapharwi mannai jat. Abo hai thaio, abo hai position nwng tongdi. Hakhe Kaitor bini jorao nono kwlaisa khe yapharwi mannai. Nwng yachagwi mannai jat. Abo hai thaio se tiyar khe tongdi. Kaitor jorao nono yapharwi rwnai. Tei kaisa khel khai naijaknai hinkhe chwng tamo o jagao Zekaria tei Elizabeth khoroknwi ochai bosongni. Chwng oro verse 5 ni simi pori phaima nukha, Zekaria hwnkha hwnkhe Abija bosongni. Elizabeth hwnkha hwnkhe Aaron bosongni. Khoroksa ochai bosongni borok khatungma tamo? Noktharo, okay, Kaitorni samung khlainani sep manthwng, abono muchungo. Nukhungo chwrai wngyani to, aboni to kaisa lukuo lachima singsa manwi tongo, borok lachima singsa manphano khatungwi se tonglaio chwrai. Teibo khatungma borokni tamo hwnkhe ochai seba, ochai bosongni seba, okay, ochai wngwi Kaitorni samungno ma khlai thwng. Abo teibo muchungma kotor. Khoroksa ochaini bagwi, ochai wngwi. Salsa abo bo haino Kaitor fulfill khlaikha. Okay. Bahai khe muchung phano hai sul sul thangwi nokthar thangwi satrai sogwi ba mungsa swk barogwi maniya. Chongjakna nango. Okay. Tamkhe o jagao pat karwi hinwi sao. Aswk din pat karjago, 20,000 a deso ochai tongo, borokni bosongo. 20,000 daily chance mana to possible ya. Baksa baksa kwthang tongmao achai phuru simi thwiyasok jora waisa rok se chance mano. Same a dino Zekaria. Okay. Tamo kainwi kainwi ni hamari bo receive khlaikha. Abo chwng next porikhe chwng bujinai abo. Tamo puila Kaitor tamo bless khlaigra kha? Borokni khatungma tamo ochai wngwi Kaitorno serve khainani tei nukhungo chwrai achai thwng. Kaitor puila bo je ochai, ochaini samungno ma khlai thwng bo. Okay, bo, okay, satrai sokma bai khe a noktharo, okay, bo je ochai, okay, a ochai wngwi bo Kaitorni mungno kuchuk khlai manthwng. Kaitor bono sep rwkha ble. Pat karmao bini mung ongkhorkha. Aswk bosor ochai sinimung twijak. Phiyaba a dino se bo, okay, a kwplai samungno khlainani sep mansio. Pat karmao bini mung sokpaikha. Kaitor hamari khlaina bagwi lama phugwi rwgrakha. Noktharo wainwi, salo wainwi satrai sokjago. Incense was burned in the temple twice daily. Salo wainwi. Haikhe jephru satrai sokjagwi hoko dumsuka. Okay, a bahai motom pirjak suka. Aphuru phataro tongnai rok tamo hwnkha khe oro verse 10 o chwng nukha, "While the incense was being burned," khamka, bahai urinani chengkha, pinjaknani chengkha, hoko tulung tulung wngkha. A great crowd stood outside praying. Phataro tongnai rok Kaitorni phaisingo suri laikha, khorok bom laikha. Okay, tongthok laiwi Kaitorni phaisingo, okay, suri laikha hinwi sao. Mane tamo? Jeswk hoku dumo, aboni mane tamo hwnkhe, okay, Kaitorni phaisingo surima thangwi tongo. Okay, sogwi tongwi o. Hai khe ba Kaitor khwnai tongo. Okay, aboni symbol abo. Hallelujah. Praise the Lord. Hakhe chwng tam nukha, Zekaria phan thonma balukjak, ang sep mangra sitwng. Sep mankha, amo hai khe bo satrai sokkha. Kaitorni phaisingo a joto sanmani request sogwinani chengkha, Kaitor khwnanani chengkha. Hallelujah. Praise the Lord. Nwng Kaitor bai kok sanani sep mano. Hakhe Kaitor khwnanai jar abo hai kheno nwng ba, okay, nini halok Kaitor bai nwng nara glak diba? Zekaria bahaino khlaikha. Haino se bo, okay, tamo hwnkhe nukhungo chwrai naisingmani. Tei as a ochai hwnkhe Kaitorno, okay, baroknani, satrai soknani, a muchungma. Chance mankha ba tei tang magna khlaisinani ba. Bwkha rwui bo satrai sokkha. Hoko aswk khe pinjakha. Ayang tulung tulung saka phaisingo thangkha. Ayang nuknairok bo hai, "Ei, chini surima Kaitor khwnanani chengkha." Chirik laikha, suri laikha. Hallelujah. Jephuru sep mano, magnang ta khlai di. Bwkha bai khe faithfully a samungno khlai di. Kaitor khwnao, Kaitor yachago. Kaitor sep rwmano, Kaitor dagimani samungno abo hai kheno khlai di. Kaitor khabrumwi ma phainai jat. Hallelujah. Kaitor kha phurjaknai jat. Zekariani slai swkang tei kebo phano satrai sokya diba? Sokha. Phiyaba Zekaria sokmani dino tamni bagwi aswk special wngkha sla? Because Zekaria righteous hinwi sao, obedient hinwi sao. Borok kaham kok khnanai. Hallelujah. Tei rok khe kok khnai hwnmani ye kok khnao. Phiyaba bini kok khnamao something special. Okay. Bo je borok kaham, okay, a kahamo something special tongo. Chwng tam nukha, amo swk khe satrai bahai motom kha, phataro tongnai rok su tongwi manliya. A bahai motomno mankha, a hoko dummano nukha, chirik chirigwi khorok bomlai Kaitorni phaisingo suri laikha hinwi sao. Hallelujah. Khoroksa khoroknwi je thaio kuthum laio, aro Kaitorni presence sok paio hinwi sao. Abo haino wngkha dino. Through angel Kaitor ma sok paikha. Zekariani gana phai sok paikha, bachai rw phaikha. Okay. Phangsa khe mokol bwskango khorang khlaijak khlai. Hallelujah. Nwng faithfully Kaitorni samungno, okay, nwng khlai naigrana ba. Aphuru se nwng a test, a Kaitor baithang phaiwi nwng bai kok sapaimani. Okay, a halok, okay, baithang Kaitor nono twi impress wngmani. Uff, abo nwng aphuru se sinai ble. Kwbangma fellowship o Kaitor tongo logi abo hai feel wngya. Tangwi hinkhe ai kuthumno nango hwnwi se kuthummani ba. Kwbangma worship service o Kaitor tongmani abo hai kunu feel wngya. Okay, nwng dormo khlaina bagwi thangmani se ba. Ha? Christian rok Robbar kuthum lai himdi srapsa kuthum phailaiya ta. Okay. Nwng religion wngma bagwi nwng thangmani se ba. Okay. Jephuru nwng worship o kaisa fellowship o. Okay. Abo hai kheno Kaitorno lobdi. Abo hai kheno Kaitor bai connect wngdi. Kaitor a nwng tongmani. Okay, borok rok je kuthumwi loblai tonglaimani fellowship khlai tongma thaio Kaitor niji phai participate khlai mannai jat. Abo hai environment nwng tiyar khlaigrana ba. Nwng thangma se kutai tana fellowship pho thang phaigrana. Eko tini a tong kuthum laijak girja o tini Robbar bwla. Nini a attitude chai thang phaigrana. Aro boroni Kaitorni presence sok painani. Satrai motom. Je satrai ma soknai, bo sinai satrai motom bahai khe bahai phai. Okay, a hoki o satrai motom jephuru rwo ma pupago, ma jangiri o, ma lori rwo, haikhe bahai pinjago, teibo hoko dumo, teibo bahai phaio, teibo hoko dumo, teibo bahai phaio. Hallelujah. Ao Zekaria se, okay, ochai bosongni wngwi satrai sokma bai khe Kaitorno lob kha. Tabuk nwng ang le, nwng ang le bahai khe sok lainai satrai. Tabuk satrai sabo abo nwng sisidi. Second Corinthians chapter 2 verse 15. We are the sweet fragrance of Christ to God. Chwng se tabuk a satrai motom. Chwng wngkha Khristo Kaitorno, okay, satrai motom sokmani a satrai hai. Tabuk satrai sabo ba? Chwng. Nwng siring siring tongmani bai bono motom sinani. Satraino ma jangri o, satraino ma pupak rwo, satraino ma lori rwo, haikhe so hoko dumo tei motomo tei pisarjago, nwng siring siring tongma bai boro tei motom sinani. David siring siring tongliya, kobor haikhe mwsaka, motomjak suka Kaitor. Tini kwbangma worship rogo, okay, o bodro khe tongmano se, ei, omo se soi Christian, bodro. Satraino hai pok pok khiklai tongma bai bahai phaiya. Satrai motomno bagwi ma jangri o, ma pupak rwo. Nwng jephuru kobor kobor khe Kaitorno lobnai, Kaitorni bwskango nwng mwsanai, okay, nwng jephuru sakno jangrinai Kaitorni phaisingo, luku tamo hwn hwnya nwng care bo khlaiya. Ani Kaitor, ani Kaitor, ani Kaitorni mung lobjakna nangnai. Jephuru nwng obo hai khe, Hallelujah. Bagrumba sanai, mwsanai, lobnai. Tang nwng sikable satrai tabuk sabo nwng se. Satrai motomna bagwi tamno nang? Pupak rwjakna nango, jangrijakna nango. Nwng jephuru Kaitorni thani o jangrinai, Kaitorni phaisingo, Kaitorni bagwi, okay, nwng jephuru chiri khoknai. Hallelujah. Abo bai tamo hwnkhe Kaitor, Kaitorni thani o, okay, a bahai motom thangwi sogwi o. Hallelujah. Praise the Lord. Tang nwng se satrai ba, nini aroni a je bahai motom, nwng je Kaitorno aswk khe kha phurwi manmani, lobma bai, rwchapma bai, mwsama bai, hai khe se Kaitorni thani o a motom thangwi sogwi o. Hallelujah. Hai khe se Kaitor impress wngo. Hai khe se Kaitor kha phurjago. Je tini kwbangma jaga tangwi twi klang klang. Because bahai khe Kaitor motomjak bo saise maliya. Nwng khe tini a bodolo kwrwi kha. Nwng bahai khe Kaitor motomjak, bahai khe Kaitor tongthokjak, bahai khe Kaitor kha phurjak nwng sikha. Obono nwng saiman kha ba, ta yakar sidi church. Nwng je bwkha khulugwi, chirik chirigwi Kaitorno lobwi manmani. Okay. Kaitoro mwsana bagwi nini yakung je phor phor wng khlaimang tongmani. Nwng je kisisa phano boring feel khlaiya. Jephuru, okay, Kaitorno lobnani sep mano, thangsawi phaimani. Obo satrai. Okay, jemon jepho hoki kahamo kwlaio, teibo, okay, tulung tulung khe hoko ongkhorwi phaima hai se bo. Nwng satrai se. Nwng Kaitorno motom rwna bagwi se. Motom bahai Kaitorni phaisingo rohorna bagwi se. Nini lobma, nini hambai rwma, nini bagrum barsama, obo satrai motom hai khe Kaitorni thani thangwi sogwi o. Hallelujah. Nwng se satrai ba. Nwng se tabuk motom bahai Kaitorni phaising rohornai ba. Aboni bagwino church. Hallelujah. Luku nono kobor hwnwi mwnwi tongo. Mwnwigra sitwng. Phiya ba a kobor hwnjakmao Kaitor se kha phurwi tongo. Okay, nwng je amoswk khe bagrum barsawi kha phurwi Kaitorno nwng je, okay, lobmani, mwsamani, Kaitor abono nugwi tongthokjak sugo. Praise the Lord. Because nwng se satrai ba. Aboni bagwino tinini simi kisisa phano bui tamo hwnno a uansukma ta tuphaidi, jephuru phano sep mano nwng bagrum barsa di, tongthok suk di, Kaitorni mungno kuchuk khlai di, satrai tabuk nwng se. Hallelujah. Praise the Lord, satrai tabuk nwng se. Bahai motom Kaitor aro sogwina nangano. Nwng satrai twtwi motom ya hwnkhe le, okay, o kejo nwng khopjaknai. Motomna bagwi se Kaitor nono satrai swnam kha ba. Motom sidi. Hallelujah. Kaitorno tongthok rw sidi. Zekaria satrai motom sokha. Kaitor tongwi maliya. Bini ganao phai bacha phaikha. Hallelujah. Kaitor tongwi maliya. Boyos wngjak, umor wngjak. Chwrai nukhungo achainani, okay, jora lai thang paikha. Kaitor tong maliya. Aswk khe satrai bahai motom kha. Because ochai posongni phano bo sep manya wngwi tongmani, sep man kha dino, amo hai khe satrai sokha bo. Phataro tongnai rok sus tong maliya, ma suri baikha jotono. Amo swk khe satrai bahai motom kha. Amo swk khe hoko tulung tulung wngkha. Kaitor tongwi maliya. Chwrai rwui hamari khlaina bagwi ongkhorwi ma phaikha. Bini ganao bo bai ma nukjak phaikha. Hallelujah. Praise the Lord. Nwng bo abo hai kheno motom di. Kaitor tei tongwi maya wngnai jat. Nono bebak nangma rokno supungwi rwi mannai jat. Beglai rwui singklik singkligwi nono hamari khlai mannai jat khe motom di. Kaitor muchungjak sugo, nwng se satrai ba tabuk, nwng motom mui tongthwng, nwng always Kaitorni mungno motomma bai khe kuchuk khlai thwng, Kaitor muchungjago.